Bia kä Nuer Global Network, ɛn Babul Duaŋ, ɛn cäŋ walɛ mɛ kä Ɛŋu Ci Duer program da, ci nɛy dämandan ni Akim Simon, kiɛ Akim Simon ci nɛy nöŋ yɛ ko bɛ kɔn ben lat ŋuani tin guicɛ dɔ̱ŋ ci duer ji̱ cieŋädan kɔn Nuer. Akim, ɛn i̱ ber kɛ mal kä Nuer Global Network. Yeah, thank you. Ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɔ cɛ lɛ ben kä Nuer Global Network ni walɛ. Yeah, ci lɔcdä tɛth kɔ ca lɛ invite kɛ jɛn program. Ata kɔ bi kɔn ruac an bi kɔn a tuk, dee ji̱ mɛn tuk a thiec kɛl bɛ, 'cause bɛ thiec ni kɔ̱kiɛn ti kulɛ nöŋ ɔ. Kä ta̱a̱n guici ji̱ Nuɛrä, guici yɛ ŋu ci duer kä kɔn ɔn kɔn Nuɛrä, 'cause ɛn ta̱a̱ te kɔn ji̱ rik ni ti ŋuan. And of course rik ci kɛn tuk bɔ la tɛn rik ti kɔ̱kiɛn tin la wä ni kɛn kɛ ben. Duŋ nɔ kä guicdan kɛ jɛ ɛn ta̱a̱ mi guic kɔn as a society in general, thilɛ mi cualɛ development, thilɛ mi cualɛ ciaŋ cop mi gua ɛ nyɔk kä kɔn. So guic yɛ kɛ ŋuni ci duer ɔn, cuc kɔn kɛ buɔth, li̱w kɔn kɛ ko̱ri. Kä te ti ŋuan ti go̱o̱l dek in thin. Ɛŋu ci duer kä kɔn? Ɛ thiec mi gua ɛn mi cɛ nɔmɔni. Kä kɔn ɛn walɛ, tëëkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, especially kä community dan. Tëëkɛ ti ŋuan ti ku kɔn kɛ face ɛlɔ̱ŋ ti la challenge ni. Ya, but tin cɛ jek ɛlɔ̱ŋ, tin cɛ, ci buɔ̱m kɛ rɛw kärɔɔdiɛn. Ɛ jɛn, dee mɛ nhiam, dee ra kui̱ development kä. Ya, ɛn development ta̱a̱n ca liŋ kɛ jɛ, ti diɛw jɛ, ca liŋ kɛ dup ti go̱o̱l. Ɛ jɛn nɔŋ tekɛ dup ti, tëëkɛ ti derɛ yar i̱ community kädan. Ya, dee rɛwdɛ dee ra ta̱a̱ nɛɛni ti la ŋuɛni tin wä ben nhial, kiɛ ti la youth, la generation bä nhial ɛni. Ya, tëëkɛ dup ti tiani ti ciɛ tekɛ diɛw, kä ta̱a̱n ciɛ cikɛ bi rɛɛ kɛ jɛ. Tɛ kɛ rɛw ti ti cä kɛ nɛn tekɛ kɛ contribution mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä tin jɛ kɔn kɛ bɛc ɛn walɛ. So mi te kɔn piny kä development, derɛ ciɛ riɛk derɛ tekɛ kumɛ walɛ derɛ tekɛ kɛn society pua̱nykiɛn. Dee lar i̱ tëëkɛ dup ti gööl. Ya guamɛ tëëkɛ puɔ̱nyni ti tɔt ti cä kap piny ɛlan kä ruadä kɔ. Ya ni raan gua̱du mɛn ti thi̱n tëëkɛ ti la go̱o̱ri diri lat la ji̱n mi dɔ̱ŋ ca kɔn ni ram dɔ̱diɛn mi bia cu lɛt la diɛn ɛ jɔk kä ma kɛl. Ya kä ci ram te cɛr kɛ jɛn kä ruadɛ la cua la ba jɛn. Ya mɛn nhiam mɛn ca ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ tɛ kä ti nɔŋ thil development kä kɛ tɛ ɛ wä ci kɔn tekɛ limitation kä ŋa̱t kä duel gɔr tin ci kɔn kɛ gɔr. Let's say ci kɔn gɔr te kɔn kɛ gɔr ti ŋuan mëë dan la kɔn a lar thil kɔn gɔr kɔn a guic mëë dan ci cuɔc. Kiɛ ta̱a̱ development kä mëë ci cup kɛ jɛ rɛydan ɛ wä thilɛ kɔn gɔ̱a̱r. Te ci kɔn tekɛ gɔ̱a̱r ti ŋuan. Mɛn ci ben riɛk kä gɔ̱a̱r. Mɛn dɔ̱ŋ derɛ kulɛ ben jɔɔc derɛ ben cop mɛn ni development. Ɔ ca ben guic i̱ puɔ̱ny gɔ̱a̱r kä kä ruaadɛ mi ci thuɔ̱k duel gɔ̱a̱r kä. Ya bi ci wä ni ji̱n kɛ go̱o̱r ni lat la lat kumɛ. Mi ca wä jɔɔc yɔ ci lät la lät kumɛ kɛnɛ lät NGO ni mi cikɛ dak. Ya bi thil dup ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ dee na wä thi̱n kiɛ ti dia option ni ti dee ɣɔn nɛy tin ci raan thuɔ̱k duel gɔ̱rä kä dɔ̱ŋ thilɛ lat mi gɔaa mi cɛ jek. Ya a kɛl mi cɛ development kä kɔn cɛ jɛ jak kä ɣöö cɛ tekɛ diɛw mi tɔt mɛth. Kɛ kuanɛ lar ɛn tämɛ mi ji̱ ram ji̱ thuɔ̱k duel gɔ̱rä kä dɔ̱ŋ diri tekɛ kuak ti di rɔɔdu lat mi dɔ̱diɛn kɛ kɛ. Ci ma ɣöö go̱o̱r ni lat. So mɛ diri lat dɔ̱ derɛ tekɛ contribution kä community. Ɛn tämɛ rɛy community kä kuanɛ lar ci rɔɔdu moc kä company. Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ dämuɔɔr wala nɛro wala gulen mi dɔ̱ŋ ci ji̱ luɔk mi te raar ci jiök ta̱k idea kɛnɛ mɛni. Cä thuɔ̱k duel gɔ̱rä dee duɔl luɔ̱ŋ kɛ lätni duni wä ka̱n lat ka̱n ni jek. Ɛn gua̱a̱r mɔ nyuthɛ ni ji̱ ɣöö ɛn mɛ diri lat ɔni diri ɛ ben manage la ji̱n. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ diri ɛ ben rial kä kɛ jɛ, ta̱a̱ dɔ̱ŋ derɛ na bɛ luɔk kɛ jɛ. Diri ɛ ben rial kä. So ɛ wä ci gua̱a̱r ɛn tɛmɛ jɛn di ŋäc management duŋ nɔmɔ kä. So mi ci ŋa̱c ɛn mi ci nɔmɔ kä ca ji̱ bɛ luɔk kɛ ci tekɛ resource. Ya di lat mi gɔaa mi dee community derɛ ben jay nhial di dee bä lat. Kuanɛ lar tämɛ ce̱tkɛ lat puɔr kanɛ. Te kɔn kɛ gua̱n ni kɔn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ tämɛ ti ŋuɔt pur kɛ tetkiɛn. Mi ci lar ɛ bä company duŋ puɔr kanɛ bä nööŋ ba na luäk kɛ puɔr kanɛ. Te bi na wä kä kumɛ kä ji̱ investment, ba na moc kɛ gua̱th ti ba pur. Kiɛ cäŋ jɛn puɔ̱ny duaar ɛn jɔw wecdan guɔmɛni. Ya dee pur ɛn nɔmɔ ɛn te diri lat di create kɛnɛ di nɔŋ thilɛt. Te kä derɛ development bä derɛ jɛ nöŋ. Kɛ dee na tekɛ kɛ kuän. Ya derɛ kuan derɛ rɔɔd yɔth piny. Ɛ jɛ nɔmɔ. Rɛwdɛ, kɛ ta̱a̱ dupni tin ŋäc kɔn ɛn te jiäk dup kɔn, ŋäc kɔn ɛn te thil kɔn karaba mi rɔ̱ŋ, thil kɔn pi̱w ti rɔ̱ŋ. Ya kɛn ti ti bɛ tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ cäŋ ɛ nɛy ti dɔ̱ŋ te raan kɛ yio̱w ce̱tkɛ ta̱a̱ jiɛɛr kä juɔ̱ɔ̱r ti kɔ̱kiɛn. Kuanɛ lar ɛn täämɛ mi ci ta̱a̱ jiɛɛr ti ŋuan mi cikɛ cop kä Gambɛlɛ. Dɔ̱ŋ dee kɛ dual ko̱ rɛt kɛnɛ piny lɛn kuɔkä Nuɛr zone. Kɛ kui̱ duɔ̱pni dual kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ya dual kɛn bä kɛ ta̱a̱ thil malkä mi dɔ̱ŋ la tuɔɔk ɛ te tha̱a̱ŋ gua̱n ɛ. Ti derɛ kɛ pen ɣöö dee kɛn cop gua̱th ti dɔ̱ŋ dee development derɛ kulɔ wä rɛy wec thi̱n. Kɛ ɣöö development la bekɛ nɛy diaal ci ram kɛl. Dee juɔ̱r ben wi̱i̱dun mi tekɛ kuak derɛ ben lɛt. Ti derɛ na ben employ derɛ lɛt ti gɔw bɔ ti dee community dee kɛ bä luäk. So dee kɛn kɛ bä la̱t. Kɛ ɣöö ci community rɔɔdɛ luäŋ jɛn kärɔadɛ. Panɛ lar tɛmɛ mi tiɛk investor mi ci wä ni kä Nuer zone wëë kaak wëë kä pur. Cäŋ ti kɛ yio̱w ci dee luäŋ puɔr kaak di̱t ɛ go̱o̱r mɔni. Ya mi dɔ̱ŋ dee kuän mi gɔaa mi dee na luäk mi dɔ̱ŋ dee rɛ lat ɛnɛ. Di̱t ɛ go̱o̱r machine mi dɔ̱ŋ dee gua̱ndɛ dee rɛ ji̱ cac kɛ yio̱w. Mi thilɛ jɛ ɛn machine mɔni cäŋ ti kɛ yio̱w ci dee lat. Ɛn nɔmɔ dee no̱o̱ŋ development, no̱o̱ŋ wä gɔaa car, no̱o̱ŋ wä te wec bä tëëkɛ karabɛ, no̱o̱ŋ wä bä dee piu bä dee kɛ te thi̱n. Panɛ lar tɛmɛ tëëk ram mi go̱o̱r ɔ dee wä lɛt gua̱a̱ mi. Kä tëëk mi go̱o̱r ɔ dee piu dee rɛ wä go̱o̱r kä jɛ. Ɛ jɛn cɛ dee wä thi̱n mi dualɛ kɛ ŋäc jɛ te riɛk pi̱i̱ni tëë thi̱n. Cɛ dee wä thi̱n mi dualɛ kɛ car. So ni mi bä ɛ kɛl ya mi dee ya development dee rɛ jɛ ya. Ɛ jɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ wä ci nɛy ti ŋuan ci cɛr nath ci ku ci ben te kä wä go̱o̱r kɛ ni ŋuanɛ. Ya mëëdan rolan mi ci raan wä nhiam nath dɔ̱ŋ dɛr na luäk kɛ cär ti gɔw ti mɛn ti kuɛrɛ. Ɛ jɛn mɔ la ja nhɔk kɛ lɔŋ mëëdan. Ɛn tɛ bä kɛ jɛn gua̱th tɛmɛ kä mi ci ram mi dee na luäk kɛ cär ti gɔw dee community derɛ ti kɛ tetdɛ. Ya dɔ̱ŋ kɛ te ni ti wi̱i̱ lo̱k. Ya mi cɛ dee cop kä ɣöö derɛ gua̱th mi gɔaa derɛ jɛ kuäärä. Dɔ̱ŋ derɛ na jak kä ɣöö dee waŋ na lɛ lɛp amäth. Ɛ jɛn bä tekɛ ni ti ŋuan ti dɔ̱ŋ bi nyiɛt. Te dɔ̱ŋ bɛ cu mal bɛ raar thil mi gɔaa mi cɛ luäk na. So nɛmɛ bä kɛl mi la development la jɛ jak kä ɣöö bɛ ya bɛ te piny amäth cäŋ tëëkɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ dee luäŋ ka shift kä jɛ. Ya na naŋ gua̱a̱m bɛ bär. Tëëkɛ ram kɛl tëëkɛ mi ca mention i̱ jani kawaini mi gɔ̱r kɛn ci kɛn a gɔ̱r kɛ kui̱ kä bɛ raan lat bɛ wä jɛ kä muktab. Tha̱a̱ŋ gua̱n la gɔ̱r kɛn kɛ kui̱ kä bɛ tekɛ ŋäc ŋuan ni yɔ bɛ dun min go̱rɛ bɛ wä lat, bɛ wä lat la jɛn. Jani mi guici kɛ kɛn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛn diaal mɛn ji̱ European countries ni in term. La ran tekɛ degree ni cop rɛw kiɛ diɔk kiɛ master ti ŋuan ti ci kɛt tɔ duŋ nɔ ci ran wial lɛt kɛ kɛt tɔ. Te goro diri duel gɔrɛ kɛnɛ development goro diri kɛ mɛn, diri kɛ mɛn yɛn kɛɛl bɛ ta̱a̱n dɔŋ guic kɔn kɛ. Kɔn te ci man kɔn kä Gambɛlɛ kiɛ Kualar bä mɛn South Sudan. La guic kɛn jɛ wä mi ci yik tuɔk kɛ degree ɛ jɛn wä ba duɔr yik jɛ kä ji̱. And then mi thɛli certificate kiɛ thɛli degree thɛli duɔr like ci thɛl mi di luaŋ kɛ lɛn tha̱a̱ŋ nath ɛn te nyur kɛn piny ca lɛt ca kɛ lɛt ɛ kui̱ kɛ ɣöö thɛl ran degree kä wa dɔŋ kä wa te lɛt kɔkiɛn te dee la̱t thi̱n kɛ tet te thi̱n. Mani development kɛnɛ education mani yɛn kɛɛl bä kɛ ta̱a̱ŋ dɔŋ guic yɛ dee kɔn ɛ la̱t kɛ jɛ wi̱i̱dan. Ya tëëkɛ mɛ la cual kɛ defenders mindset. Ci jɛn ya la tëëkɛ business. Ya ɛn cä thuɔk kɛ degree. Ɛn ida mɛ cä thuɔk duel gɔrä mɛ cä lat mɛ tɔt mɛ cä jek. So mɛ cä ben thuɔk kɛ lat tɔt mɔ kan ben nyur ba kä kan ben go̱r ba ben nyɔk go̱r lat mɛ dɔ̱diɛn. Ya cä ben go̱r bɛ lɛt mɛ wanɛ mɔ bɛ luäŋ kɛ lɛn ila puɔ̱ny nɛn kärɔadɛ. Tɛ cä nhɔk ɣöö bɛ lat. But ɛn ta̱a̱n carɛ jɛ kɛ jɛ gua̱a̱ ɛ ɣöö ci di̱t ni lat kumɛ kä ci di̱t ni lat NGO kä dɔ̱ŋ dee raan ɛ jek kä video ni kä ti ŋuan tin dɔ̱ŋ lɛn ka lat. Ya lɛn ma la ri̱t i̱ ala gua̱r lɛpɛ ni ji̱ duɔ̱ɔ̱p ala lɛpɛ ni waŋdu lɛpɛ ni ŋiɛthdu. So cär tɛ jiɛk tɛ ci rɔ̱diɛn gak thi̱n bɛ kɛ lɛpɛ i̱ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ci woo ɛ jɛn bia solution kä mɛn dɔ̱ŋ a dee tiɛk du rial kam. Di cuc ɛ cäŋ ti kɛ master degree. Di cuc bä cäŋ ti kɛ PhD. Bä mi dee kɔn lar dämɛ ko dee gua̱r ɛ jɛn dee kɔn jak ko banɛ tiɛk. Dee kɔn tekɛ level mi dɔ̱diɛn ta ci kɔn dee ŋuɔt gua̱ ko ci kɔn tekɛ gua̱r teni kɛn piny. Mëë dan dak gua̱r kɔn. Ala mi ci ram kɛl thɔk duer gɔr la bɔn ɛ jɛn lotdɛ ni lat. Mi ci kɔn wut tekɛ gua̱r ti ŋuan ɛn walɛ. Question ɛ ɣöö mi gɔ̱r kɔn kööbɛ cuɔ̱cdan bɛ jɛ thuk. Ɛŋu ŋot kɛ kɔr ɛ cuc kä mɔ? Ɛ ɣöö ci raan wi̱cdɛ ben ɛ nyɔk a lɛr ni nyɔk. Ci raan ben a go̱r ɛ ɛn mɛn ca gɔ̱r, okay. Mi dɔ̱ŋ ci opportunity dɛ cɛ ŋot. Ɛŋu cien skill mi dɔ̱diɛn di, ɛŋu cien ɛ gɔ̱r? Ŋäc kɔn juɔ̱ɔ̱r ti ŋuan tɛm tin te wi̱i̱dan. Di raan ɛn dee carpenter derɛ gɔ̱r ɛn tɛm. Kɛ päth diɔ̱k kiɛ kɛ päth bäkɛl. Derɛ bä ria̱ŋ kä jɛ. Ɛ jɛn mɔ mäni tin nyuɔn nyuɔn ɛ la short course ni ti kɔn, skill ti kɔn. So kɛn din kɔn kɛ ti nyuɔn ji̱ ɣöö mi kɛn gua̱ degree kɛ kiɛ gua̱ master degree kɛ mi ŋot jɔr. So bi rɔɔdu rɔm kɛ kɛ, bi lät kɛ kɛ. Ya kɛ bidio dee kɛl mi cä lat cä wä mi go̱r rɔ bi rɔɔdu luaŋ. Ya go̱rɛ jɛ mɛ nhiam mɛ di̱t lat ɛlɔ̱ŋ. Rɛy wec in gua̱a̱mɛni. A ɣöö bi lät ti gööl bi kɛ ŋa̱c. Ala lät ti gööl. Ci lat kɛɛl kärɔaar bi lat. Ci bi lat ni lat kumɛ kärɔaar, ci bi lat ni lat UN kärɔaar. Kuani lat tɛmɛ kɛn i̱ diaal ti lät kä UN, tɛmɛ ko̱ ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ ben a gak ko̱ cikɛ thil pan. So radɔdiɛn tɛ dee loc ni jɛ nyuur. Radɔdiɛn ni mi tekɛ back up business kiɛ tekɛ lat mi dɔdiɛn. Ca wä lät ɛn tɛ. Thilɛ mi dee economy kɛ mɛ mi te kɔn thi̱n, thilɛ mi dee rɛ yar kä jɛ. Kä ram mi thilɛ mi dɔ̱ŋ tekɛ jɛ mi dɔ̱diɛn. So tëë rɛ cuc kɛn tam alo ca pa̱a̱r kɛ nɛy tin ciɛ thilɛ raan la̱t ni wän. Ca pa̱a̱r bä kɛ nɛy tin kä raan gua̱a̱r. Cɛ dee mɛ dee ɣöö te thilɛ gua̱a̱th cɛ cop. A dee ɣöö tëëkɛ mi cɛ bay. Ɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Tëë ci jɛn kärɔadɛ la ŋu. Ɛn development mi ci kɔn wec kɔn cɛ wi̱i̱ tin ci cop ɛn tämɛ cɛ kɛ mɛn China. Ya, riwdiɛn ci gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Riwdiɛn ɛ la̱t teni. Mɛn bɔkɛ jɛ. Kuanɛ lar ɛn tämɛ mi ci kɔn ran moc ka station ititit. Ci kɔn ran moc kɛ mathuri, ca kɛ lat piny gua̱th tin thil piu. So, thil mi go̱o̱r government dhin ɛn tämɛ. Bɛ kɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn, mi luɔ̱ŋ kɔn kɛ kɛ lɛni. Okay, mi thilɛ kɔn yio̱w, dee kɔn kulɛ guic ni ɣöö banɛ yio̱w banɛ kɛ jek ni kɛ. Banɛ tet kɔn banɛ kɛ duec, banɛ rɔ̱dan moc ka station ni ti bi kɔn ran moc kɛ unity ni, mani, rar gua̱th ni tin kɔ̱kiɛn. Dee kɛn kɔn luäk kɛ fund, dee kɛn kɔn luäk kɛ yio̱w, ko banɛ latdan ɛmɛ, banɛ jak ko bɛ cop gua̱dɛ. Dee kɔn thil riɛk pi̱i̱ni. Kuanɛ lar tɛmɛ mi ci rɔɔd wä moc kɛ clinic ni pee raar ni gua̱a̱m ca dee luäŋ kɛ cop nɛy ti ŋuan. Te tin dɔ̱ŋ la jiɛn thi̱n dee kɛ kulɛ ben rɛɛk ni gua̱a̱m duel wal. Ɛn gua̱a̱m mi te dee kɛ pek thi̱n. Ci moc kɛ generator bä mi la lɛt bä kɛ wɛɛr dee nɛy ti ji̱ area kä tɔ̱tɔ̱ dee kɛ gɔn thi̱n. So kɛn diaal kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ yio̱w ci gua̱r. Mi ci wä guic ta̱a̱ jɛn tɛmɛ mi tekɛ yio̱w thilɛ wä tëëk degree wala thilɛ degree. Cɛ development tɛmɛ cɛ tuɔk kɛ mi naŋ jɛ raar. Ala tha̱a̱n ala raan a guic thilɛ mi dee luäŋ kɛ lɛni ala an kärɔadä mi dee contribute kɛ development. Ya, nɛy ti ŋuan tin ca raan ɛ, ɛn ɣöö ɛn part of development. Ti kɛ ti lɛ government ka luäŋ kɛ lɛni, yes. Kɛ ti cɛ dee luäŋ kɛ lɛni, ti dee individual dee raan wä lɛt, dee rɛ contribute kä government. Ni ɛn pa̱ny ta̱a̱ jiɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn nɛy tin lät kumɛ kɛ kɛn nɛy tin no̱o̱ŋ development. Mi ca wä guɛc kɛ jɛ tɛ. Kumɛ kärɔadɛ puɔ̱nydɛ thilɛ mi lätdɛ. Ko kɛ kɛn tax tin kulɛ collect kä individual, la gibir mi la thol kä ruɔn. Ɛ jɛn kulɛ wä lɛ lät tɔ̱ndɛ. Kɛn ɛn gibir ɛmɔ mi jɔɔc ɛ takɛ. So ŋot ɛ bä ti kɛ thalɛ ni ti ci dɔk gua̱diɛn. Ɛmɛn mi ci nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cikɛ wä ko nɛy rɔɔdɛ mat rɛy lat ɛmɔni. Ti bi mɛ tekɛ diw rɛy wecɔni bi ben. Ba, Akuc, ɛn cualɛ Nhial. So takä Gambɛlɛ. Cä thuɔk duel gɔrä kɛ degree. And then cä lät cä kɛ ɣɔn. And thilɛ lät ti, thilɛ muk tap ti kua employ thin. Thilɛ CV ni kä cä kɛ lath ɛ cikɛn diaal. Dee cä nyuur ta̱a̱ nyuur kä Gambɛlɛ. Thilɛ lat. Ɛ lat diɛn guici di lat la ɛn ɛn sɛ ko di rɔɔdɛ luäŋ kɛ jɛ. Ya, mëëdan cä kɔn lät kɛ lat duŋ sim kanɛ. Lɛ na tem sim kanɛ cä rɔ lɛ la agent kä teli. Ya, lat di lat mëëdan. Pal ni ŋi̱i̱c kɛ jɛ. So ŋi̱i̱c pɛy kɛ yot di ki̱n bä kɛl bir. Ca kɔn pɛy kɛ nhiam kɛ 150, ca ben nyɔk pɛy kɛ 475. Cua ben nyɔk gua̱r diɛn ca ben pɛy kɛ 600. Mɛ cä ben guic a ci kɛn bi luäŋ a ca ben päl. So cua ben wä kɛ wä bä lat mɔ bä bä lat. Mɛ cä bä lat rɛy path. Dɔ̱ŋ diɛ wä kɛ yot ti 10,000, ala tin jɛ kɛ la pay, ti kiɛ 15,000. Cä rɔ ri employ dɛn kɛ ruadä. Ɛ jan. So time dɛn, mɛni ta̱a̱ dɔ̱ŋ diɛ nyin kä diɛ kɛ manage kɛ jɛ. So ɛn lɛl ɛmɔni. So ɛ lat ɛmɛni in tɛ mi ci wä guic yɛ. Thilɛ capital mi go̱o̱r mi tuɔɔk jɛ mëëdan ɛ smartphone kä ruadɛ kɛn yot ti 2550 birr. Kɛ kɛn ti tuɔɔk jɛ. So ti kɛ ti dee kɔn kɛ lat, but min nhiam min la bec ɛ mindset. La ta̱a̱ nɔŋ car ŋuani kɛ jɛ ko car jɛn kulɛ na riɛŋ ce̱tkɛ min la kɔn a kuɛɛr ɛ bɔŋ ti kɛ bɔŋ ti ŋuan lɔŋ ti lat. So rat rɔ̱diɛn ta derɛ lar i̱ bä la̱t mi cɛ jɔɔc cɛ yio̱w mi cɛ kɛ jek bä la̱t. Okay, mi ci yio̱w jek ɛŋu di̱t la̱t? So la go̱r jɛ bi ŋa̱c ɛn ɛmɔni ti kɛ ram mi dee yio̱w pär kɛn ta derɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö ŋu bä la̱t ɛni. Mɛn mi dee yio̱w dee kɛ ria̱a̱t tɛt kɛtdɛ. So kɛ nhiam la go̱r jɛ bi rɔɔd moc kɛ plan. Ɛn plan mɔ mi ci gua̱r piny ci lar i̱ mi cɛ yio̱w mi cɛ kɛ jek. So bä nɛmɛ nɛ bä jɛ la̱t. Ɛ ci la̱t mɛn ni assessment dɛ ci ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ ŋuni derɛ naŋ tɔ derɛ lɛt wala cɛ dee lɛt kä mi ca kɔn lɛp ram mi dɔ̱diɛn. Cɛ tuöl dee go̱r ba ŋa̱c ɛŋu töl ɛmɔni ram mi cɛ nɔm. Mɛn ɣöö di̱t yɛ ŋa̱c yɛ business mi dɔ̱ŋ dee na luäk. A jɛ nɔm. Te ci nɛy lɛp kɛ gua̱a̱th puɔkä mi la puɔk nathɛ. So nɛmɛ te thil application mi go̱rɛ. Just jɛn ji̱n yɛn yio̱o̱ku, and then bi wä tok ɛn gua̱a̱th mɔni mɛ dɔ̱ŋ ci jäkä ni area ci jäkä. Te lɛt ti ŋuan ti dɔ̱ŋ di̱t lat. But kɛ go̱r kɔn lɛt tin official work. Te ɛn lɛ na jiɔk ɛ kamɛ kini lat mɛ official kini ɛn jek. Lɛ ni lat mɔ mɛ dɔ̱ŋ dee kuɛn no̱o̱ŋ gaat kumɔ kiɛ dee jakä tik gɔni kamɛ kini lat mini jek. Kɛ di̱t li̱w bɔ di̱t ɛ dak. Ɛn lat ɛn go̱o̱r lɔcdu jɛ mɔ mi thilɛ mi cami kamɛ mɔni. Kä ŋa̱t dee ji̱ rɔmɔ ji̱ ram mi ji̱ thuɔ̱k ni kɛ degree. Ɛ jɛn ci dee ŋuɔ̱t kɛ mi liɛm ni nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ lim gaat kukä. Te kä ji̱ nɔn ɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ diɛl ɛ guic ni ji̱ ɛ nɛy ti la ji̱ cieŋ ɛ ɣöö di na lɛn luäk. Yeah, thank you. Min thiec cikɛ thiec mɔ jɛ ɣöö tëëk, cɛ kɔn ruac kɛ tha̱a̱ŋ nath than dɔn, ca lat tha̱a̱ŋ lɛn ti tiani ti wa ti thin ti dee ran kɛ lat. Ɛn te jakä rɔ ko bi ɛn ram mi dɔŋ te nyur ba ŋɔ mi guic ɔ thilɛ lat mɔni. So cɛ kuat thil capital pa̱ny cɛt kɛ wä nɔnɔ. And then ca jiök te lät ni te kɛn thin. A wä ni ji̱n wä lɛni lat ɛmɔ ni, lɛni lat ɛmɔ ni. But cɛn ɛ guic ɛ lan. Let's say a business ni diɛn dɔŋ di lat kä Gambela, di profit di jek thin ɛn ta. Let's say gua̱th tin guici tin dɔŋ kan ni nyɔt ji̱ Gambel. Let's say ci ram kɛl ɛ jiök ni, kuɔn man pɛlɛni, jɛn i̱ kɛl mi gua, ɛn thɛ kuɔn man pɛlɛ, kuakɛ tuɔŋ kɛ yut jɛn diɔk bir ɛn ta, tuɔŋ kɛl kä ruadɛ. So, mɛni däman kɔn ki nyiman kɔn tin guic ladɛ, tin guic program, mɛni kɛ muc kɛ recommendation, kɛ ta̱a̱ business tin dɔŋ dee ran tuk, ɛ thilɛ capital mi di̱i̱t mi dee ran jek, mi dee ran naŋ raar. Mëë dan ti kɛ lä da̱ŋ rɛw ti ci nɛ kɛ kɔn muɔ̱ŋ. Ya, ci nɛ rɔ kɔn lɛ la group ni. Lɛ ram la ben guic ni jɛ kɛ guicdɛ, mëë ci dɔŋ ci cär. Ya, kɛ guam ci nɛ ti ŋuan mi ci kɛ mat thin, lɛ guac cär bɛ te thin. Ya, la dɔŋ la dee ram jɛ cu go̱r wä ba wä lɛt kɛ la rɛn kärɔadɛ. Ya, mëë dan cu nɛ lat kɛɛl nhiam, cu nɛ kuany la wä da lat pi̱thɛ den wal. Ŋäc yɛ tɛmɛn kɔn ti lɛt kä dɔnton, ti la wa kɔk wekni, ti la wa kɔk gumɛni. So, lɛ kɛn kɔ wa kɔk kui̱c mi rɛy bär. Tɛ a ɣöö thilɛ kɔn gua̱th ti cɛ rɛ tɔ, ti ca puɔr mɔt, ca jɛ yath piny thin. Tɛ kuan lar tɛ wi̱c kiɛɛr i̱ cuɛ nan. Ya, mɛn tɛ kä New Land. So, ɛn gua̱a̱r dan ɛn tämɛ. Thilɛ mi go̱rɛ, mi cäŋ lɛl kɛn jɛ, cäŋ thilɛ na generator, dee kɛ wac kɛ tet. Ɛ jan mɔ. Jur jɛn ɛ kak, dee jɛn gua̱n ɛ jiɔk kä ɣöö nɛ ɛ pur, kɛ jɛn jɔm mɛni, bi nɛ wek ni kɔ, kɛnɛ gomɛ ni kɔ, kɛ ŋun ni kɔ, bi nɛ kɛ pur thin. Cu nɛ gua̱th kɔn dee go̱r, kɛ ɣöö ca thop ni jɛ nyɔk, ɛ ram mi dɔ̱diɛn, ɛ ram mi dee nɛ jur kä jɛ wi̱i̱ kiɛɛr guɔmɔni. So mi ca kam nɛ nɛ, mi dee nɛ lat, ɛ ɣöö mi ci nɛ dee luäŋ kɛ puɔr, okay, dee nɛ rɔɔdɛ go̱r tractor, la ŋa̱t kamna, thurbil la pur piny. Dee nɛ yɛ go̱r, dee rɛ pur kä kɛɛl kɛ jɛn puɔr nhiam. La tiɔk kɔ ni jɛ. And then dee nɛ lɔ pur kɛ tet kɔ. Mi ca wä piɛth kɛ jɛn te, ɛn go̱r kuɛni, kɛn kuay, ci kɛn yio̱w ti ŋuan, ci kɛn kɛ dee naŋ. Kuani lar wek ni ti kɔn, la dee sɛ diɛn nan, mɛn na, la tëë kɛ jɛn dhiec kiɛ kuɔr, a diɛw jɛ. So, kuɔr mɔ kä ruadɛ, dee rɛ gua̱a̱r di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ dee rɛ pith. Kuani lar kuth dhiec, dee kɛn kuay wek kä dee kɛn kɛ luɔ̱ŋ. Kuth dhiec tin kɔ̱kiɛn, dɔ̱ŋ dee kɛn gomɛn dee kɛn ɛ luɔ̱ŋ. You know, mɛni tin kɔ̱kiɛn. So, ɛn lat mi ciɛn ɔmɔn te, cɛ capital mi cop ki̱ni dhiec cɛ dee bɛl. Ɛ jɛn mɔ rɛy dee kä Gambɛl gua̱na. Go̱o̱rɛ ni energy nath. So, mi kɛn nɛ tɔ̱ jɛ kulɛ nhɔk, ɣöö bi nɛ la̱t kɛ pa̱ny kɔ, ɣöö bi leth nɛ nak, kiɛ bi nɛ cuc. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p derɛ wä nhiam kɛ jɛ. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɛn ɣöö go̱r ɣöö ba thurbil go̱r, ba ben pur kɛ thurbil. Ɛ lat ɛmɔni tɛ mi ci kɔn cu lat. Ɛ jɔɔc ɛ lɛ män tin la wä kɔk kɛ wek ɛn tin lɛt piny wi̱c carɛ gua̱dan. Lakin cua wä kä kɔn bi kɔn kɛ wä kɔk kɛ pek mi pär bä. Derɛ cua wä kɛn yio̱o̱k kɛn jiɛn kɛn kä kɔn, wä ni kɛn kä kɔn ɛ nyɔk. Dee kɔn kɛ cua päl kä bä kɛ pek mi dee kɛn kɔk dee raar rɔɔdɛ wä jek duɔr thin. Kɛ ɣöö lat lɛt kɛn bä kä dɔ̱ŋ tɔn gua̱dan. Ɛ lat mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ya, mi ci wä kɛ jɛn gua̱dan ci kä wä jal ci kä guic mi lɛt kɛn. Ɛ lat mi gɔaa. Mi dɔ̱ŋ wä raan rɔm thin ɛ cɛ lɛn ni jɛ kɛ ɣöö cɛ thil wut mi rɔmä. Ya, run da̱ŋ rɛw tiath nhiam bɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɛ lat mi te thil yio̱w ti ŋuan di go̱rɛ. Ya, mëëdan cu nɛy lat duŋ gualak thurbiɛli kɛnɛ ba jacni kɛ mɔtɔri. Cu nɛy kɔn dee lɛl. So, mëë cu nɛy kulɛ challenge ɛ gua̱a̱th ala land. Mi dɔ̱ŋ dee nɛy kulɛ rɔth, ya, dee kulɛ rialikä dee thurbiɛli kulɛ ni wala kä thi̱n. Kɔ ɛn dee ca ŋuk ca thurbiɛli yuan ca kɛ dee wala, ya, yiër, ɛ jɛn. So, cu ca jɛn kɛn gua̱th dhɔli bär tin la thurbiɛli tin la kɛ wala kä thi̱n. Kɔn kui̱dan kui̱c ɛmɛni, thilɛ gua̱a̱th mi la gua̱a̱th thurbiɛli, mi ca rialikä la mɔ gua̱a̱th. Ɛ jɛn. Ɛn nɔmɔ bä mi cu wä guic yɛ, ɛ jɛn machine lakä naan kä ruaadɛ go̱o̱r ɛmɔni. Kɛnɛ roto. Ɛ jɛn. Cäŋ lɛn la roto ɛn pay thɔɔk dhɛn ɛnan. Mi dee nuŋ ɛ pi̱w kiɛɛr. Dee kɛ cuɔp ɛn a lakä kɛ jɛ. So, ko ci ram kɛɛl dɔ̱ŋ cɛ däm a luäŋ, mi cäŋ kɛnɛ da̱ŋ rɛw. Ti dee kɛ rɔ̱diɛn mat dee kɛ lat mɔ dee kɛn lat. Ti dee kɛn cu jur piny, mi ci kɛn rialikä ɣöö lat mi dɔ̱ŋ bi kɛn lat. Kiɛ dɔ̱ŋ ci ram kɛɛl bä dee rɛ luäŋ, ko ci yio̱wkiɛn ci kɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ wäni. Ko kɔn ɛn tämɛ te kɔn kɛ yio̱w, dee lar te kɔn kɛ yio̱w. Ya, dee ra ɣöö mi kuec kɛ use ŋuan tha̱a̱ŋ gua̱thni la becɛ. Ko kɛn wi̱i̱ tin jur kɔn thi̱n te ci rɛy buny, te kɔn thi̱n tämɛ. Dhor tin tekɛ kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Jur kɛ kɔn. Okay? Ni rɛy Addis, ma Awasa, ma Debre Zeit, ma gua̱thin kɔ̱kiɛn, ma Jemeni. Ci kɔn ŋuan ɛlɔ̱ŋ thi̱n, ala kɛn nɛy ti tɔ̱ni, nɔŋ kɔn kɛ income mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th dee kɔn jiɛɛr rɛydiɛn nɔnɔ di̱t yɛ nɛn, dee kɛn ŋa̱c ɣöö kɛn nɛy ti ti, kɛn nɛy ti ji̱ kɔn yio̱w kɛ kɛ. Mi luäŋ kɔn gua̱th di̱t tɔ̱ kɛ jur, kä kɔn cuc kɔn cäŋ guɔ̱mɛni. Dee kɔn guic di inta mission. Dee raw kɛn kɔn widan, kɛn kɔn car, kä kɛn kɔn mat kä kɛl, wä nɛmɛni. Dee kɔn lat mɛni mi ci kɔn mɛ ŋuar ci kɔn nɛn. A kui̱ ci lɔc tɛth, ɛ tɛ, ci kɔn ruac kɛ kui̱ economy kä, ɛ ta̱a̱ dɔŋ in kuɛ kɔn affect kɛ jɛ. Ɛ tɛ go̱r dee kɔn mɛ ruac bɛ kɛ ta̱a̱ social life in dɔ̱diɛn kä kɔn. Ɛ ŋuni guic ji̱ jiäk ji̱ tëëkɛ da̱ŋ nɔnɔ ti dɔŋ tekɛ contribution in dɔ̱ŋ pen kɔn wä kɔn nhiam ji̱ tëkä. Tha̱a̱ŋ kɔn ci tëkä ni ti ci lar ɛn ɣöö culture an wä kɔn kɛ mi liɔm kɔn kɛ culture in ti go̱o̱l. Mɛn lar guic du thi̱n bɛ ti ci gɛtɛ. Kä tëkä tha̱a̱ŋ kɔn ti lɛn confuse bä ni. Ya, mi ci raan thiec kɛ jɛn thiec mi cɛ nɔ. Ya, mëë dan lɛ kɔn a lar i̱ mëë cieŋ nak kɛ jalap. La wa jalap bɛ gua̱n thimaarä ram mi jiɛk, okay, ci jalap cɛ ben jiɛk. So ɛn kɛ way mëë guic kɔn mëë dan bä dee ben ram mi gua mëë cɛ na ben kam referendum la ci na ben cuɔ̱ŋ kärɔɔdiɛn. Ci kɔn ben guic bä tëëkɛ cieŋ ti kɔ̱kiɛn ti cɛ ben mat thi̱n ti ci rɔɔdiɛn lot. Tɛ mɛ ci kɔn ben thieek kɛ tɛmɛ ci kɔn lɛ ben a wat bunykä. Ci kɔn ben guic bä buny cɛ lɛ ben nyɔk tekɛ tuŋ kɔl mi dɔ̱diɛn mi ci kɔn a go̱r tëëkɛ cieŋ ti ci kɔn kɛ guic rɛy tëëkɛ dee gɔw kɛn. Ɛn lɛ rɔɔda thiec i̱ ɛ ciaŋ ɛn diɛn ɛn tämɛ mɛn ciɛ dia̱ ciaŋdan mɛn dee kɔn i̱ kɔ̱kiɛn kulɛ nööŋ thi̱n dia̱ ciaŋ mɔ gɔaa. Kɛ ɣöö mi luk ciaŋ ram dɔ̱diɛn jɛn ɣöö bi yi̱k tekɛ ciaŋdu mi bi rɔɔdu yɛn kɛ jɛ. So mi lɛt i̱ ciɛ ci kɔn rɔɔdan luäŋɛ kɔn kärɔɔdan. Kä ci kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɔn culture kiɛn ci kɔn kɛ nhɔk ɣöö bi kɔn kɛ nöŋ rɛydan. Ya mɛn nhiam culture la piɛth kä ji̱ kɛ ko̱ lät kɛnɛ lät. Ala ciaŋ tëëkɛ mëëdan i̱ tekɛ kɔn mi ci kɔn ɔ loc kɔn jɔk ɛn täm kä gua̱n ni kɔn kɛnɛ man ni kɔn. Ni rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛ gua̱a̱mɛ ni tɛ te ni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti dee kɔn moc kɛ cär thi̱n. So ci kɛn ben dual ko ci kɛn ben guic i̱ gaat ko ci ka tuр ro̱o̱ni ci ka ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Ci kɛn jiɛn bä bi kɛn cär bi kɛn ben go̱o̱r kä manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn. So ɛ kä kua päl bikɛ na ku nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p la duɔ̱ɔ̱p rɛ̈ɛ̈k ko kɔn kɛn nɛy gua̱r kɛ kɛn nɛy bɛ rɛ̈ɛ̈k ku nɛy lɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn nɛy ti ŋäc ciaŋ rɛ̈ɛ̈k. Ɛn gap ɛ tɔt mɛni tɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ jak ɔ cikɛ confused. So ci lät ila lät rɛ̈ɛ̈k ɛlɔ̱ŋ cikɛ luäŋ kɛ guuri. Kä ci loc kä cieŋ ti la cieŋ da̱a̱ wec. Ɛ bi guur kɛn muɔɔt bikɛ wa thieci bikɛ jiök kä ɣöö ɛŋu dee rial kä mɔ, ɛŋu dee lɛt kɛ kui̱dɛ mɔ? Ɛ ciaŋ mi teti dee cieŋ kä mɔ mɛn dee jak kä bi tëkdɛ bɛ gɔaa. Ko ciaŋdan mëëdan ti la ku install rɔɔdɛ automatically. Ɛ cäŋ ka̱n ji̱ ŋi̱eec bä ni lɔ̱ŋ ko tin guici. Ta̱a̱ interaction kä du yɛn ɛ guur kɛnɛ muɔɔr. Wä na pur ka̱a̱ni naŋ kɔk gua̱nh ti bi kɔ laak thi̱n mäc na kɛ rɛc. La̱t kɛ lät ti gööl kɛn lät ti tɔ̱ mëëdan laak a guici ni gaatdä do lo la wi̱i̱ wutdä ci kɛ ŋa̱c kɛn diaal. Kɛ ɣöö cikɛ thilɛ tekɛ lät ti ci na bi rɛɛk. Rɛɛk ɛ tëëkɛ system dɛ mi dɔ̱diɛn mi ɛn system ɛmɔ bi kɔn go̱r bi ŋa̱c kiɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Mi ki̱n yɛ ŋa̱c thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee yɔr duɔ̱ɔ̱p liŋ kɛ jɛ yɛn rɛɛk. Ɛn ci kɔn ben tekɛ gap kam rɛɛk kɛnɛ culture ci kɔn jiɛɛn ci kɔn culture ci kɔn ba̱ny piny. Kä ci kɔn nyin ti la nyin rɛɛk tin dee kɔn kulɛ ben cieŋ a gua̱a̱r rɛɛk kɛ ci kɔn kɛ ben dak. Ci lɔc tɛth Kim, ti ci kɔn tekɛ mi nɛn bärɔw ti ci duɔth kä kɔn ɛn tääm. Tëëkɛ ram mi cä thiec cä ŋi̱i̱ tëëkɛ thiec mi cɛ ba̱ny piny mi dɔ̱ŋ dil lɔ loc. Cɛ ji̱ moc kɛ assignment. Ɛ jɛn ni common interest Nuɛri ɛŋu? Ɛŋu dee kɔn mat ala common interest dan min go̱o̱r kɔn ɛ ji̱ tëëkɛ dan kɔn Nuɛri? Ɛ jɛn ni ɛŋu? Ya, ala mɛn guecä dee na mat. Kiɛ dee na jakä dee na luny guɔ kɛl ci jɛn. Ya, mi kɛn ti diaal bɛc bɛc ti kä ɛn kä ruaadä mi cä wä guɛcä kɛ, mi cä wä carä kɛ, mi cä wä guɛcä duɔɔp dɔ̱ŋ dee kɛ rɔɔdiɛ lot kɛ jɛ. Ya, lɛn kɛl kä ruaadɛ lɛn ɛ wa jek kɛ jɛn tekɛ gap ɔ kɛl mɔ ɛ mat. Ɛ wä mi kɛn kɔn mat kɛn kɔn ni luäŋ. Kɛ lätni bi nɛy da̱ŋ diɔ̱k bi kɛ rɔ̱diɛn ɛ mat mɛ ci kɛ mat dɔ̱ni kiɛ mɛ ci kɛn carɔ kɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ bi kɛn pälɛ cɛ cop gɔ̱a̱dɛ. So bi riɛk ti ŋuan bikɛ wä mi riɛk kɛ rɔ̱diɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn kɛ yuɔth piny kɛ jɛ. Kɛ ram kɛl kä ruaadɛ tɛ cɛ community mi di̱i̱t mi cɛ gua̱a̱n tɛ nyuur thi̱n ɔ kuanɛ lar nɛy ti kuɔr kiɛ nɛy ti kuth dhiec ci ram kɛl kɛ dee luäŋ kɛ gɛr jɛn kä ruaadɛ. Ya di̱t ɛ ɣɔn ɛn walɛ irun ti kɛ gua̱a̱m derɛ jiɔ dak thi̱n kɛ ɛ energy mɛ lɛ diɛ kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛ ɛn mɔ dɔ̱ŋ derɛ jiɔ cuc rɛy cɛr kädu, dɔ̱ŋ derɛ jiɔ cuc bä rɛy pua̱nydu, dɔ̱ŋ derɛ yio̱w kɛ bä dee kɛ wä thuɔ̱k mi dɔ̱ŋ lɛ diɛ kɛ yio̱w mi go̱o̱r yio̱w. Ɛ jɛ ɛn mɔ jɛn ku kɔn lɛn a nɛn tɛ kɛ juɔr ti ŋuan di ran nɛn mi bä dämandiɛn ɛn walɛ. Tɛ ce̱tkɛ juɔr lual ti ti ci ben wi̱c guamɛ ti lɛ kɛn a lar a ci nyuur baŋ dämandan ɛmɛni. Ti bi buɔth ɛ näk kä bɛ pa̱nydan bɛ jɛ guic. Canɛ jɛ moc kɛ mi bi rɔɔdɛ luäŋ kɛ jɛ jɛn kärɔadɛ. Mi ca moc kɛ yi kop mi kuanɛ lar yi kop yio̱o̱ni ti kuth dhiec in tam. Ti ɛn wut mɔ thar derɛ ram mi tek run wäl kä Gambɛlɛ derɛ leny. Nɛn yɛn ta ko la lɛt ɛlɔŋ ko ŋäcɛ jɛ go̱o̱r kä ni wä bä rɔɔdɛ luaŋ. Ɛ gan mari. So mi thilɛ mat. Cɛ lɛ ni ti ŋuan lɛn ka com ɛlɔŋ ni wä mat gua. Ya, ɛ cäŋ ni mɛ dɔŋ te kɔn kɛ ti ŋuan ti ŋuan kɔn ko te kɔn rɛy riŋ ti ŋuan. Yes. Ca bä baŋ bä ɔn thil mat mi ci wä guic yɛ ko guath ɛn ci juey te thin ci buɔth te thin. Ya, ci mi bɛ juey mi dɔ̱diɛn mi ŋɔŋ car mi cɛ te thin. Ya, lɛ cär ti nyuan. Ya, lɛ kärɔ̱diɛn cuɛr rɛy cär tin buɔ̱m buɔ̱m. Kɛn cär ti nyuan ɛ tɔ̱ kɛ kɛn dee raan mi ci rɔɔd lot mi dee mat ɛmɔ dee rɔ yar kɛ kɛn la jɛ wa nöŋ tɔ̱ni. A jɛn mɔ kɛ la kärɔ̱diɛn ɛ tok ni kɛ thil kuan kɛn ɛ ɣöö mi thilɛ lät ti gɔw ti dɔ̱ŋ latkɛ. Ce̱tkɛ ɛn täämɛ ci youth kɔn tin dee generation kulɛ jiac nhial. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn coth kɛ kɛ ɛn täämɛ. Ya, guic gua̱nikiɛn kɛ ciɛ wänikiɛn jiɛk, guic kɛn gua̱nikiɛn bä, ciɛ dɔ̱ŋ wä kɛ jiɛk, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëk ti guic kɛn kɛ dee lät kɛ kɛ, ti dɔ̱ŋ cakɛ lät kɛ kɛ. Guic gua̱nikiɛn ɣöö tëëk ti gɔw ti dee kɛn kɛ la̱t, dee kɛn a lɛn jiac nhial kɛ kɛ. Ala guic ŋa̱k ŋa̱k ciɛ jɛn dee riɛk dee thuk kɔni, ɛ jɛn ɔ. Ci ram rɔɔdɛ guic jɛn kärɔadɛ, ɛn i̱ dee riɛk ram ɛmɛ dee jɛ thuk. Ɛn mi kɛn a mat ya bɛ te ti ŋuan ti ŋuɔt ŋuan kɛ kɔn. Akim Simon ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac in dɔ̱ŋ ci kɔn lat in cäŋ walɛ mɛkä ci kɔn cop kä gua̱a̱th in dan in dɔ̱ŋ. Diri thiec du, diri lɔ ba̱ny piny, diri lɔ ba̱ny ram dɔ̱diɛn bä lɔ thiec ɔni, dee rɔ te kä ɣöö ɛŋu ci duer kä ji̱ Nuääri kä guic ti ŋuan di kä lɛli di thi̱n kä jɛn compact mi ce̱tkɛ ni mɔni. So mɛni ram bi lɔ ben ɔ, mɛni ba̱ny thiec, ɛn thiec ci guic ɔ diri thiec. Ya, thiec dee mɛn di thiec ram bi lɔ ben ɔ. Kä derɛ go̱r bä bɛ kɔn lɔ luäk kɛ jɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔcdɛ. Ɛ ɣöö kɛ riɛk ti te rɛy dhɔaaran tini. Mi cikɛ bi thuk kɔn, mi ci raan bia lar ɛn kärɔadä. Ya, ben ram kɛl rɛy nɛni ti bi lar tɔ riɛk ti dee Nuääri cuc tɔni bi nɛy kɛ thuk. Mi ci bi te thi̱n, ɛŋa bikɛ thuk? Akim Simon ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci ruac kɛ kɔ kɛ Nuer Global Network kɛ jɛn cäŋ wal mɛkä. Ruacdan ca ruac mi gɔaa, dɔ̱ŋ bi kɔn lɛ ji̱ kɛ ruacni kɔ̱kiɛn cäŋ mi dɔ̱diɛn, ɛn bi thek mal. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ, brother Babur. Thank you so much.